Tos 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 me nyuam poj ntxoog sab sab kuv li los nres saib ib pliag tso. Twb yuav txog kuv lub tsev lawm na, kav tsij mus los mas, tseem yuav so ib pliag tsis txawj txog tsev li os. Sab dhau thiab tsis tau noj mov li os. Tshaib kuv plab dhau, kuv mus tsis tau li os. Yog koj tsis so ces kuv mus tsis tau nrog koj los me nyuam poj ntxoog. Tseem yuav sab li cas na, kuv mam li cab koj yog koj mus tsis tau na. Kuv mam li cab koj mus tsuag tsuag, kuv lub tsev twb nyob kiag ntawm koj lawm xwb os. Mus tsuag tsuag mus txog hauv tsev no ces koj mus nyob hauv tsev, kuv mam li mus nrhiav mov los rau koj noj los mas. Yog me nyuam poj ntxoog, me nyuam poj ntxoog, thov thiab lauj, txhob muab kuv cab cab li no, kuv sab dhau, tshaib plab dhau, kuv yuav tuag li os me nyuam poj ntxoog, thov. Tus hlub, wb twb los txog tsev os. Es koj tshaib plab no ces koj mus zaum ntawm lub txaj ntawd na, es koj sab no ces koj pw es kuv mus nrhiav mov los rau koj noj es koj tsis txhob khiav na. Yog hais tias koj tseem khiav thiab na, kuv los txog kuv tsis pom koj lawm ces kuv tuaj caum tau koj ces kuv muab koj coj los ntxuag cawv kiag xwb ntag na. Zaum mos mos tom hniav puas xwb ntag hos. Thov thiab lauj me nyuam poj ntxoog, txawm hais tias ib sij huam es kuv hais no tau rau koj los thov koj zam lub txim kuv thiab, vim rau qhov kuv nco kuv pab niam tub dhau es kuv yuav rov qab mus nrog kuv pab niam tub nyob es txawm li cas los thov koj rov qab coj kuv mus cuag kuv pab niam tub xwb os me nyuam poj ntxoog. Txhob hais dab tsi ntau, kuv mus lawm na. Nyob twj ywm. Ua cas ib sij huam xwb, ua cas yus tshwm sim hais tau li no ne? Ua cas yus yuav nco yus pab niam tub luaj li? Es puas yuav muaj txoj hau kev ua rau yus khiav tau mus cuag yus pab niam tub? Xyov tes yuav ua cas thiaj tawm tau ntawm niag tsov tom poj ntxoog txhov hauv no mus. Nco yus pab niam tub ua luaj li, xyov yus yuav cas. Ntshe nrhiav kev tawm los yeej nrhiav tsis tau vim rau qhov nws muaj txuj ci siab heev, muaj zog los muaj zog ntshe tawm tsis tau li lauj. Ab, ua li cas twb ib hnub no twb noj su tas no yeej tsis pom niag thaub laus ntawd los li ne? Es nws mus xyuas ntxiab no nws mus li cas txhua tag kis nws twb mus tsis ntev npaum no na? Ua li cas tag kis no nws yuav mus ntev tshaj plaws li? Kav liam mas mus ua teb ib chim seb puas pom nws los mas. Ab, ua li cas tau ob peb xyoos no tsis tau tuaj nrhiav mov noj li? Ua li cas tau ob peb xyoos no yeej tsis pom neeg tuaj ua teb tej no li ne? Kuv twb tuaj deb tag npaum no los yeej tsis pom neeg ua teb ib ncig ze tej no li lauj. Es yuav cas thiaj tau mov mus rau kuv tus hlub noj no mas? Tsam ib ntsis kuv tus hlub tsis tau mov noj kuv tus hlub ho lam tuag iam no kuv pawv txiv yuav os. Twb laj laj nrhiav tau txiv, nyuam qhuav nrhiav tau ib tug no xwb ho. Ua, kuj tseem muaj ib co neeg tuaj ua teb tid thiab. Zaum no ces tej zaum kuv tus hlub yuav tsis tuag lawm, yuav tau txiv tiag lauj zaum no. Tab tom niam tais ntawd mus teb ces kuv kav tsij mus kiag tam sim no thiaj laib mov rau kuv tus me hlub noj ntuj. Ob, ua cas lawv lub qhov rooj no lawv yuav khi khov luaj ne, yuav qhib tsis tau mus hauv li ne. Zoo no kuv yuav cas thiaj mus tau hauv lawv lub tsev no mas, xav tswv yim tso. Kuv xav tawm lawm, yog los tau kuv zaj khawv koob es ib xwb ntag. Thov txheev leej txheev cov, cov leej sab hauv. Kuv zaj khawv koob mas leej tas tas li os, mov yuav tsum nyob hauv lub lauj kaub no lawm ntag, hnyav ncawv lawm xwb. Nqa kiag mus tam sim no rau kuv tus hlub noj, kuv tus hlub tshaib tshaib plab li lawm os. Tus hlub, koj tshaib tshaib plab lawm ces kav tsij noj mov, es kav tsij noj mov kom koj muaj zog, wb yuav pw os. Es kav tsij noj mov, kuv mus ua si tom no ib pliag kuv los es wb yuav pw na, wb yuav ua si os. Ob, yog niag tsov tom poj ntxoog ntxhov hauv luaj li. Kuv saib koj xwb ces kuv twb noj mov tsis qab li os. Xyov yuav ua cas thiaj noj mov nqos. Ha, koj hais tias koj noj mov tsis qab, es koj tsis noj mov tsis qab ces cia ib chim koj tshaib plab koj mam li noj mas. Es kuv yuav mus ncig tod ib pliag kuv los ces wb yuav pw os. Ab, ua li cas ib hnub tsaus ntuj no los qhov rooj yeej tseem kaw li qub xwb, niag Thaub Laus no tsis los tsev li cas ne? Sim mus saib hauv tsev soj, cas yeej tsis pom nws los li. Ob, ua cas ib hnub no tsis pom Thaub Laus los tsev li, qhov rooj kaw nti li qub tab sis cas ho pawv lauj kaub mov ne? Tsis yog niag Thaub Laus ntawd sim los nqa kiag lauj kaub mov no mus qhov twg ho, nrhiav hauv seb, mus nrhiav hauv txaj seb puas pom. Ua li cas kuv los txog nraum zoov los qhov rooj tseem kaw khov kho li qub, los xyuas hauv txaj no los yeej tsis pom niag Thaub Laus ntawd li es cas ho pawv lauj kaub mov lawm es yog nws tseem siv los nqa lauj kaub mov ntawd mus qhov twg dua thiab ne? Tus hlub, koj twb tshaib plab no ces kuv nqa lauj kaub mov no los tso ntawm no, tav ntuj no es koj yeej tseem tsis tau noj li na. Yog tias koj tsis tshaib plab tsis xav noj li no ces kuv muab nqa mus cia lawm, yog koj chim siab koj tsis xav noj mov. Me Aib Thaub, koj pheej yuav xav dab tsi ntev ntau ua luaj na? Xav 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 ib tav su no yeej tsis noj mov li na. Ho yog yog yog, me nyuam kav poj ntxoog liab hau, cas koj yuav ntxim ntxub luaj li os? Lub lauj kaub no yog koj mus nyiag kuv poj niam wb lub lauj kaub los puas yog? Es koj mus koj puas pom kuv poj niam nyob li cas na? Kuv nco kuv poj niam li os. Ho yog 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 yog, a niam, ua cas koj yuav nco koj niag poj niam luaj li na? Koj tsis paub tias kuv twb zoo nkauj tag npaum no thiab kuv twb sexy tag npaum no, vais luab tag npaum no, plaub hau liab plaub hau ntsuab los kuv txawj ua tib si na es koj pheej yuav nco koj niag pog npab noj pem ua luaj na. Me nyuam kav poj ntxoog, me nyuam kav poj ntxoog, zoo li koj thiab kuv wb no, koj yog dab kuv yog neeg, wb yeej sib hlub mus tsis tau li na, sib hlub tsis nyog na, koj tsis paub li ntawd los? Ho yog yog, cas tsam no nws yuav txawj tias sib hlub tsis tau? Koj twb yog tus hais tias yog koj yeej kuv ces koj yuav coj kuv mus ua koj tus poj niam no ne. Es zaum no kuv yeej koj no ces ua cas koj ho tseem hais koj thiab lawm? Ntshe kuv yuav muab koj noj zaum mos tom niam puas pob. Ho yog yog, me nyuam poj ntxoog, me nyuam poj ntxoog, npaum li cas los koj yuav kom kuv nrog koj ua neej xwb es. Koj tib tug niag me nkaim nib tag npaum koj, zoo li ko koj puas yuav haj kuv na? Zoo li kuv no ces khoom nchav heev lauj, me nyuam poj ntxoog lauj, seb koj puas ntshai kuv mas. Seb koj lub nam tais hov txob los yog nam tais tshuaj khib puas yuav haum kuv tus me qws txob lauj, me nyuam poj ntxoog. Yog li ko sim muab koj lub nam tais tshuaj khib los yog nam tais hov txob rau kuv saib ho, luj luag miv. Hwm, saib los mas. Ub, me dhau os, tsis khwv os. Noj zog tuaj seb puas tau laib os. Tsis tau, tsis tau. Noj zog tuaj puas tau laib. Ub, zaum no ntshe me nyuam poj ntxoog ua tau pom loj tshaj kuv tus poj niam thiab ntshe yuav lam ua ib siab nrog me nyuam poj ntxoog nyob as. Tas li lawm yus, ntshe tsis muaj hnub laib mus nrog yus poj niam nyob tom vaj tom tsev li lauj. Ob, ntuj kaj lawm os, ua cas ib hmos kaj ntug no los tsis pom niag Thaub Laus ntawd los li, ntshe yuav tau mus nrhiav nws as. Xyov nws mus rau qhov twg es ib hnub ib hmos no yeej tsis pom nws los tsev li, yuav tau mus nrhiav nws seb puas pom nws nyob qhov twg li os.